Pahcha Kangte thusim kiti, L. Seikholen Khongsai, Tuibong Churachandpur in ahin sut hi lunglut tah in, lunggil tah in ana ngai kit u hite. Masang laijin solam tuingat gal a jangtol lentah nomtah khat ana um e. Alailung tah a chun pangthing phung lentah khat ana keh in ahi. Hiche pangphung chu pasal sagi tah in alamkol a, ate jou khopset khat chu ahi. Chule akom a chun Pahcha Kang kiti nungah hoisel khat ana um khan ahi. Chule hiche Pahcha Kang umna khopi lutna dingin twikhanglen khat, tuingat chu akipal teijin. Hiche twikhanglen pang songkho khat na chun doikungpu thanei tah khat ana cheng e. Hiche nungah Pahcha Kang aum e ti mihem dang hon ahin hetdoh theinau chu hiti hi ahi. Khokon kiti kho khat na hin nupa khat hin chanu ni anei lhon in, alennu min chu Ngainem ahin, chule aneonu min chu Ngaiting ahi. Aneonu pen jou hin anu lhon chu ana thi tan ahi. Kum phabep jouvin apa lhon Khopkho on chun ji thah khat ahin nei tan ahi. Hiche lai phat laiya hi aji masa toh achate ni chu anungah lang ana lhon tai. Nikhat hi Ngainem teni ucha teni louva kon ahung lhun jou lhon in, aunu joh chu kotcha langa akisil pet hin, anu thah nu Khenning chun ana thim vet in ahile, achanu noi vah pimpum chu amu tan ahi. Ngainem chu noi sana nei ana hi kha dan ahitai. Anu nonu chu migilou ahi jeh a chun, hiche noi sana mu chu athangsetpi tan ahi. Chuphat na chun achanu suhmang ding thadoh ding lungthim ahin nei tan, ipi kabol a kasuhmang thei ding ham tin tohgon ahin sem tan ahi. Hiti chun anu no chu ahung kidammo sah tan, ajipan avohpi a chun athoijin adam deh pon ahi. Chujouvin selchal lentah khat in athoi kit in aphachom deh pon ahi. Hiti chun abanban in ngalchang jangsel ho geijin ana thoijin, kakhoh cheh cheh ati. Thipai ding chu ahitai. Ajipa koma humpi a neithoi lou le dam ponge ati phat in, Khopkho on jong nikhat gamleng in achen. Humpi khat chu ahin potah bet tan, athoi kit vangin adam deh kit pon ahi. Achate ni jong ama jen le nan jingkah nilhah in an le tui, tui tahtah in ahonpeh ji lhon in hinlah ana ji pon ahi. Ana lou khat kinatsah chu leiset a damna ding lou le ai umlou ahi jinge. Agel khat guilhung ding bou chu atuppi pen khat ahitai. Ajipa jong alungdong lheh tan, nikhat thempu khat aga kou kit in, vetsah ding agon. Thempupa ahung lhun phat na chun ajipa koma tui don ding cha jong aum hih e, chen lang gobong thum tou gadom vah in, tin asoldoh atan ahi. Achate ni jong niseh a louva kondoh jing ahi lhon jeh a chun in a aum beh ji lhon pon ahi. Ajipa tuikhai a achedoh kah a chun thempupa jah a, nachanu a nathoi lou le dam ponte tin seitan atin, agoh a chun dangka 30 apen, thuguh akhit lhon tan ahi. Ajipa ahung lhun phat in ajinu chu thempupan aven ahile, atin akha asudot dot in, najinupi hi moh dam ponte, salu a dam ding hile sot a dam ding ahitan, mi lu a thoi ngai jinte, nachanu a nathoi lou le a itin jongle damlou ding ahitai tin aseipeh tan ahi. Hiti chun akivailhah un jing le kithoi kin chu chaitei din agong tauve. Ajingin Khupkho on chun achanu Neojunu koma, Boinu, tuni nachangseh in lom gakon tan. Nanu aha dammo behseh in na u hung da tante atin. Achanu Ngainem, noisana neinu toh matah in thingpoh in ache lhon tan. Apan jong bengkong lentah khat nidanga apoh khah lou khat chu ahin ladoh in agotpeh tan ahi. Thing tampi ahin chompeh in bengkong len dimset in ahengchah kheh tan ahi. Achanun jong, Hepa, koi in thing chujat chu pon nate nati a beng dimsetpi chu nahet ham tia adoh le apan jong, Boinu, nungah laitah a hiche ho jong nangapchat lou, ipi a napan ding ham tin ahin houset tan ahile, ajah achan athip tan ahi. Akipat le akipat doh jou tapon, "He pa, kapoh jou lou ding ahi," ati le apan jong apat doh ding bang kisan, hasot a asot le toltoh asot beh tan, thingbeng chun Ngainem chu adel lih tan ahi. Alungdamsa chu bengin ahin pon, ponlhe akhu khum in koima ana hetsah pon ahi. In ahung lhun phat na chun apan jong in tom langa guhthim a achanu noi atlhah ding tia asangkhol aga hodoh le sana vah chun amai ahin sal em jing tan ahi. O, hiche jeh a hi ba kajinu mithangnu hin angeh kei hi ding hi o, atin ahin atlhan. Mailang kong khat na akoi tan ahi. Thimpupa ahung phat in ajinu athoi le ajinu ahung dam hoihoi jing tan ahi. Vailhun phat ahung hi toh kilhon in alungdamsa chu in tom langa phaileng bilkah a aga seldoh in, anoi teni chu insung den a kongpi a chun akhu khum in ahi. Anaonu jong lou kon ahung vailhung tan, anu ana damdoh chu akipah lheh jingin, gangchel a kisil a che ding tia akigot laitah in, in tom langa auichal uvin thil khat ahap hap jing tan. In tom in mai asuh jing phat na chun alung atheh lheh tan. Ka u hoiya che a kamudoh hih beh in, aga ti le koiman adonbut tapon ahi. Thil kibol dan anaonun ahetdoh ding phat in, anu nonu miphalou nu chu kholai jah ana kivadoh mang kei tan ahi. Chuphat in anaonun ginmo khat anei phat na chun, insunga kongpi chu aga hodoh le ana vah eng sumsum jing tan. A unu noi ahi ahe jing tan ahi. Akap jah jing tan, "He o, ipi nati ham, ipi thu um hitam?" tin a u akouvin akap kap jing tan ahile, koiman jong adon deh pon ahi. In tom langa chun uicha nung chu ajui jin ahile, a unu thilong chu phaileng bilkah a pon khat ana kikhu khum. Insunga jong aum nom tapon. Konga sana noi chutoh ahin choi jin, a unu long koma chun akaka le ana kap imu tan ahi. Ngaiting jong akakan a ana imu in, amangin ahingnu lhun, anu hon ahung kilangin, "Jingkah le matah in thou inlang, na unu lungdamsa le anoi teni kipoh inlang, vachaten a-e athah akhum khah lou hel, thelna khat le nachang khat chule ju le van achep adon khah lou tui gahol tan," ati. Achanun jong, "He nu, kamu ding hinam?" ati le, "Pathen in nakithopi nante, lungkham hih in," tin ahin seipeh in ahi. Ahung khahdoh le kho ana vah tan, anun asei bang a chun abol tan ahi. Gamthip lai khat na a unu lungdamsa chu akoi in, thil hol in ache tan ahile, thelna khat amun aman jong, "Thelna, thelna, ju le van a-e u nathah akhum khah em?" tia adoh le thelnan jong, "Eithah khum khah poi," ati phat na chun, ahin louvin ahin kichoi e. Chuphat in avale le jing le nachang khat amu kit in, hitima chun asei kit in ahile, atheng ahi phat na chun ahin kipoh kit tan ahi. Chuphat in tui hol in ache kit in, songpi kah a tui chimset chu amudoh kit tan. "Tuijo, tuijo, ju le vate nachep kha em?" tia adoh le, "Eichep kha poi," ati phat na chun, charbong khat na kitup kei chan ahin kipoh in ahung tan ahi. A unu umna ahin phah phat in, noija bangin ahin bol tan ahi. Nachang chu tola aphah in, a unu tenggu le nachang tenggu chu kitoh chet dingin alupsah in, chuin anoi teni chu ajet ajet in ato in, avei vei jin atopeh in, tuitheng chu akeng to a pat alujang gei athe khum soh kei jin, thelna chu ajap jap le a unu chun ahung hingdoh tan ahi. Akipah behseh in mailhai sel in aum tan. Leiset chunga koima umna lam hepha louvin akipah lhon e. Kipah val jeh in lhasetnan alo dim lhon tan, amit lhon a mitlhi tang thei lou khop in akikap tet lhon tan ahi. A unun, "Boi, kaka a phachom ding jong ahipon, lhaset lunghan jong angaipon, chule lungneo jong angaipoi, inlang che kit le henla, henu le hepa lung ngaito dih theipon, dih jong dihlou ding ahitan. Pathen in tunia kipatna eini ucha dia khangthah ahilouleh hinkho thah eipeh lhon ahitai. Chuin gamlang joh amano lhon tai. Ache che lhon le mun khat a chun vadung khat a twi ana longin, twi jong tampi ana long pon, themcha cha bou long a ahin. Chuche vadung a chun akisil lhon tan ahi. Akisil chai lhon phat chomkhat jouvin a unun, Boi, phaten ngaijin, thu khat kasei ding ahi. Che suhsuh le chun mun khat a lamka som, bah sagi ana um intin, hiva chun nana um ding ahi. Lengpa sepai ho, lengpa ji sagi lhinna ding hol a hung diu ahi. Amaho chun nang koi nahi ja, hoilang che ding nahim tia nahin doh diu ahi. Chuteng le nangin jong, Noisep Eng naonu pasal sagi hin ding kahi, nati ding ahi. Anaonu jong a unun adalhah ding bangin agelin, He o, nang hoija nache ding hitam tia adoh a, akihoulim lai pet lhonin photlot louvin vadung twi ahung lenin Noisep Eng chu alhoh mang tan ahi. Anaonun jong a unu nung akakan hinlah melmu louvin akikhen pai lhon tai. Lungthom hao tah a chun gammang lah a chun avah lele in, a unun aseipeh bang a chun ache che le lamka som sagi umna chu aphatan. Nungah melhoi tah jong ahi jeh a chun, Mangkang kiti lengpa sepai hon amudoh tahbeh tauvin, Nang koi nahi a, hoilang che ding nahim tia adoh uleh, Kei Noisep Eng naonu pasal sagi hin ding kahi, ati le, sepai hon jong, Nang tabang hiba kahol u ahi, atiuvin, saipi chunga atousah un akipui tauve. Leng inpi alhun phat in sepai hon lengpa koma, Ama hin Noisep Eng naonu pasal sagi hing ding nu kahi, tin eiseipeh uve, aseipeh tauve. Lengpan jong amel jong hoi asan, alungthim tah a chun, Hitobang chu bah kihol ahi, tin akichenpi tai. Lhakhat jouvin nao ahin vop tan, lengpa jong akipah lheh jinge. Chulai phat chu lengpa chu gal le tol a kidouna a ana um jeh a chu gam le go huhna din galsat in ana vaikon doh tan ahi. Hiche nu naovop chu a u te ho lengpa ji numei gup ho chun thangset engset nan anei tauvin ahi. Ajeh chu nao ahin nei teng le lengpan amaho chu thetbol intin ahin theida ding ham tia kichatna ana nei u ahi. Hijeh a chun nao ahin vop lha sagi lha get don hin lengpa jah a thu athot un, Lengpa, nacha soh ding ahitai, tin aseipeh un. Lengpa jong ahung doh in hinlah alha alhin lou lai jeh a chun ajinun nao anei hih lai je. Lengpan jong, Nao so teng le koi chom jong nahi pouvin, phatecha chan ana neisah tauvin, keima kaboi behseh e, tin boina gamlang chu ana jon kit tan ahi. Hiche lengpa galsatna mun chu Twikhanglen pang langa khopi khat kichu jeh a kidouna nasatah ana um ahi. Ama umlou kah a chun aji neopen nu Ngaiting nao nei phat ahung lhing tan, a u te numei gup ho chun amai akanpeh un, khatvei le in tom lang, khatvei le in mai langa suhdou topdou toudop atho phat un, He o, hoiya kaso ding ham, ati le, tom langa, mai langa atipeh uvin, apuipui uvin, vadung pang khat a agasosah tauve. Chuin naosen chu ahung peng ta, ahung peng tan. Pasal melhoi tah khat ahin, achalpang a chun lhapi, lhalim kikol ana umin, Lhakol kap neipa hi bou hi o, akitiuvin amin Lhakol kap asa tauve. Hiche amu phat un lengpa ji masa gup ho chu akihou som loi un, Hiche chapang hi lengpan muhen lang hile, eiho chengse hi cha neilou nao neilou eitiuva deimona le tumbolna einei diu ahi, akitiuve. Hijeh a chun anu kho hetlou kah in naosen chu sinkhup sung khat a aheng uvin vadung twi alhohsah tauve. Chuin uinou khat chu thisan anu uvin lengpa jah a, Nacha soh tai, hung kivet in, tia thu athot uleh, Mangkang lengpa jong kipah tah in ahung e. In ahung lhung phat in uicha chu avetsah uleh lengpan, Pasal sagi hin ding kahi nati hilou ham? Tua ka insunga hibanga nasuhboi ham, atin. Dam jong dam theng lou lai a chun ajilhum pen ngai ting chu ajep in, asam avo tol in, bongboh a bong eh buh in apansah tan ahi. Lengpa jong leng khat hija chapa neilouva aum chu, khonunga lenggam khankho ding agel le kipana himhim anei thei tapon. Alungthim nop lou jeh a chun lunghang tah in apotdoh in, avai kondoh kit tan ahi. Naosen alhoh mangsah u chu Senkhup chu hetphah louvin Belkheng teni nupan ana kimat lhun in ahi. Belkheng teni nupa umna lang chu hiche Mangkang lengpa vaihopna gamsung mama um ana hi. Hiche naosen chu Belkheng pa jinun amudoh phat in alungthim in hetguh khat chu anei tan, hijeh a chun phatechan ahin kisinsah pin ahin kivah tan ahi. Chapang chu neocha ahi a pat in Belkheng pa jinun adehpang chu ponin akanpeh jin ahi. Chapang jong kangkap thei ahung hitan, aloiho toh kang akikap ji teng uleh aloiho kang akap keh jahjah jin, hijeh a chun aloiho chun ave nom tapouve, ahung kinah loh jiuvin, nu neilou pa neilou tin ana hou jiuvin, lungna tah in ana um jin ahi. Nikhat chu khosunga aloiho jouse kang akap keh tah jeh in aloihon hat a pao nahile Twikhanglen gal a pahcha kang gahuhdoh tang tin akisamto tauve. Hiche chu alung atheh tan, nilhah in anu adong tan ahile anun, nagolhan phat le naseipeh nange atipeh tai. Anu chun alungset lheh jengin achapa mel amu ji tengle masang lai hinkho alunga ahung lang jin, hom jong ahom thon angai lheh jing ji e. Achalpanga lhakol kap chu midangin mukha khante tin phatechan pon khat a akantoh peh in ana selpeh jing jin ahi. Hiche lai phat na chun Belkheng te nupan nungah pahcha kang agam mange ti thu aja lhun tan. Amani lunggel a chu melhoija amin kithang pahcha kang chutoh achapa lhun agel lhun lhakol kap neipa chu kichensah ding tia ana gel lhun ahi. Hinla achapa lhun le pahcha kang kikah a hiche lunggel nei lhun chu seidoh louvin akoi lhun in ahi. Lhakol kap neipa jong ahung gollhang tan ahile lunggel seina thei ahung hitai. Pahcha kang gaman thu hi lhakol kap neipan jong ahin ja tan, anu koma ahungin adongin ahile anun jong ana lungvil jing nungah khat ahi jeh a chun athu hi ana ching jingin, nungah nu thi le hin thu jong ana khol jingin, hijeh a chu anoija banga hin ahin seipeh tan ahi. Sangmol kiti kho khat na ana umin, hiche kho a chun nungah melhoi minthang khat ana umin, amin chu Pahchakang akiti. Sangmol kho le Khokon kho chu gamkai khat a um ahi lhun e. Sangmol khomite keu ahipon, vannoi gamtin a amelhoina kithangin ahi. Ama hel dingin phatseh in Sangmol kho a chun gollhang maljin akichat khapon, ahel a hung gollhang chujat ahung vang a chun alungdei khatcha ana mudoh poi. Amelhoi lheh jongle Pahchakang chu mi hetlouva gentheina seijou lou hinkho ana man ahi. Ajeh chu aneo laijin anu le apa ana kikhen tan ahile, anu mel jing jong heman louvin ana um tan ahi. Akikhenna lhun jeh pentah chu Pahchakang nu Chonkim chu atehpi le atehpun ana deilhun lou ahi. Kichen jou lhun kum ni ahung lhin tah vang a chun atehpi le atehpun houkham cha jong asa lhun pon, hou jong ahou lhun lou ahi. Chujeh a chun insunga kitona himhim ana um pon. Insung khat hina a toukhom kihoulimna le lungkhat thakhat ankong sokhom jong ana um thei tahih beh in ahile, amounu u Chonkim in jong, ka jineina a inchen khosah sem dinga ka jinei ahin, chutia kateh kakhangin eideimo a, kum ni jou nung sunga jong amounu a eigel theilou le ka um um a ipi phachom ding aumpoi tia insung ana dalhah ahitai. Pahchakang pa Lhukho in jong anu le apa umchan ana datmo lheh in, ima la aseinom ji pon, chutia kitohmo tah a incheng mo a aumnau kum phabep ahung hi phat na chun, mi jouse phat kile dingin aum tan. Anu le apa chule ajinu kikah a kitohmona ho suhcham tei ding agot vang a chun anu le apa chu akidoi mongmong lhun tapon ahi. Achaina a ajinu ahung jam mang jing phat na chun, ama jong ajachat toh, alhaset toh, mi jouse agel le in a jong aum nom lou hitan tin, ama jong in le lou dalhan ana vah mangin, tuni geijin ageina lam kihelouvin aum tan ahi. Hijeh a chun minu mipa ten achapa achanun adeija alungset khat chu deimo le hotbol kiti hi bol behseh lou aphan ahi. Anu le apa ageina lam kihelouva aum tah jeh a chun, Pahchakang chun aneova pat in genthei tah a hinkho ana mangin ahi. Apu ten ana kivah un, apinun lungsetna ana neilou jeh a chun, lungmong le kipah in hinkho ana mang thei pon ahi. Achunnu ana um le leiset gentheina ho jong hichen hin ana thoh ponte. Insunga toh ding tham ding jouse abolsah un, api chate chu toh ding tham ding helou bangin vohcha vah in ana vah un ahi. Goju hen daikai jongle Pahchakang dinga chu loukon thingpoh chu haimo a abol tei ding ahi jinge. Nikhat chuh laitah, gojuh laijin, thing ti ding jong aneilou u chu ahitan, apinu Vahkhochen chun Saichin go noiya chun beng khat agotpeh in thingpoh din ana sol tan ahi. Aman jong, He pi, hibanga gojuh a, khosunga koimacha potdoh ngam umlou, meibol kaija jing le lutna, themkhat kho ahung kihodoh tengle che nange, tia asei le, Nungah chacha, nakam nakeh e, atia ahin voh lo tan ahi. Anaote jong chun, Mi thase, bu neh sehseh nahet a, thingkang khat gapoh ding nadat theilou ham, tin ahin housi kit un ahile, mi jousen achunga ahahim chu alungna behseh in, thu tampi seilouvin beng akipoh in, gamlanga chun thingpoh dinga chun ana kondoh tan ahi. Avaikondoh nung a chun apu chapa khat chun api chu ahousin, Hibanga gojuh lah a thingpoh a mi solkhoh ngai ham? Muda kiti jongle hiti lomlom a mihem khat chunga lungsetna neilouva mi kibol chu angaina ahipoi, tin akinah lo tauvin ahi. Hitichun Pahchakang chu gojuh meikai noiya chun ache che in, ahinkho achesa ho agelin, nopna le kipana hinkho mongmong neilouva aum chu vangse jong akisan, alung ahung neo tan ahi. Thingpoh ding lam jong hepha talouvin, lampi a chun kingalou helin ache che in ahile, Phaileng mol kiti mol khat aumin, hiche lai mun chu alhung tan ahi. Go aha juh in meibol akaijin, leiset jong achin deh aduh in kho jong akimu thei pon, hijongle Pahchakang dinga chun kichat le tijat jong aum tapon, lungmong selin gamlah a chun aum tan ahi. Ajeh chu alhasetna chu sangval ahitah jeh a chun, ama dinga hin sanga thi ding chu nomjo dia kigel ahitai. Phatche lam jong helouva gamlah a aum lai a chun khojin kon hin pasal sagi ahungun, Hoiya che a, tutah a hiche gamthip a um a nahim, koi kho koi veng nahim, tin adong tauvin ahile, hinlah Pahchakang chun adonbut pon ahi. Alim amel avet uleh hoi asauvin, avet nom thei dan u chu adeicha soh kei tauvin ahi. Paolou hela aum phatna chun alung u adong tan, aman un ahin kipoh tauvin ahi. Nilhah ahung hitan hinlah Pahchakang jong in lam ahung kile tapon ahi. In ahung lou phatna chun api apute alungdong gam tauvin, suhna ding lah ahe tapouvin, ahol a che ding lah kho ajing tan, chuin athu chu haosa ho koma alhut tauvin ahile ajingin, khopi akondoh un Pahchakang chu agahol tauve. Ni nga ni gup ahol tauvin hinlah amudoh deh pouvin ahi. Ni sagi jan chun apupa manga hiti hin ahung kilangin ahi. Natunu chu holda tauvin, mu tapouvin nate. Khonunga ahuhdoh jou ding na um uleh, solam tuingat vadung panga cheng, sokhai pasal sagi ten akipoh mang tauve. Aum vangin alung mong deh pon, hinlah ahing pon, thi lah athi pon, agenthei lheh jinge, an le tui jong ane pon, mihem lhavang ngainan akap kap e, hinlah nanghon na engbol nau asan val jeh a, thina kihol a vahdohsah ahitan, na angsunga ahung kile kit ding jong katahsan tapoi, hinlah ama hi ahuh jou ding khat ahungin, amani nupa hin khonung le leng inpi a vai ahin hop lhun ding ahi. Hichu nagalvet diu, akoma lah nache ngam lou diu ahi. Genthei hinkho jong nikhat kile ahin, setna lunggel nei mi chu adam sunga jum le ja athoh ding ahi. Anu le apa, Anu le apa la leiset a aum lhon tapon hinlah, vangam a akicheng lhon in nopna hinkho kemlouvin amang lhon e. Amani in achanu lhon pahchakang din, Pathen nu le pa, Pathen pa alha jing lhon e. Amani kilhai in ahung guilhung ding ahi. Tua najinu le nachate kolbang sangtah khat a dinga khilha ding koncha khu namu em ven, tin avetsah in ahile, ajinu kolbang chunga pat hung kitang lha chu amutan, ahung kap jah jing tan, gamat ding tia akichop lhah le ahung kinkhang tan ahi. Hitia ajan manga kolmonga ahung chop lhah a chun ahung kinkhang tan. Ama jong atija behseh in, athoudoh in aji achate chu gol khat in aven ahile, alupna chung cheh uva khohelou a chun alum soh kei uvin ahi. Imumo hel a chun ajan gel tan ahi. Atunu chu hiche lai gam a aum tapoi ti chu ahetai. Ajingkah in haosapu koma amumang chu aseipeh in ahile, haosapun jong ahile, hol hol angai tapoi. Hiche lai mun a chu ahuh jou ding khat agache angai tai, tin lungdong tah in ahung kikhen lhon tan ahi. Hiche pahchakang gamman thu chu muntin gamtin a akithang tan ahi. Chuche laiya pahchakang deicha a ahel a che ho chu koimacha ama huhdoh dingin akigo ngam tapouvin ahi. Among in jong pahchakang chu amel hoi jeh a chun thilha sanga in jong adeichan, hijeh a chu ana damthei behpon ahi. Hitia nungah pahchakang hinkho umchen chu lhakol kap neipan ahin jah phat na chun alunggil in agel jing tan ahi. Lhakol kap jong gollhang ahitah jeh a chun thu le la ahet nom tampi, hetbe nom aum tan hinlah, anu le apan thu tampi aseipeh lou lai ahi. Hiche lai phat na chun hiche Mangkang lengpa gamsunga chun kichep golseh kitetna khat ana umin, hiche lai mun a jao ding a chun nasatah in akigo tan ahi. Hiche golseh a chu kichepna jat lhingset in ana umin, akichepna jouse a ahat pen in apang jing tan ahi. Hiche Mangkang lengpan ana mudoh tan, alunggel in, ama hi kacha hile o, tin alungthim in agel jing tan ahi. Kichep kichai phat in in langa ahungin, alolhinna ho jouse chu anu le apa aseipeh tan ahile, anun jong, kalunggel subulhit na nate, tin Kalunggel subulhit na nate, tin kinepna lentah anei tan ahi. Chuin anu jah a, Henu, kaloi hon nu neilou pa neilou tia eihou jiu chu ipi asei nau ham, tun neiseipeh tan, atile anun jong, Boi, kagel jouse nasuhbulhit jou phat le naseipeh nange, lungkham hih in, tin aseipeh tan ahi. Ahile, Henu, tua ipi vat nalai ham, tia adoh le anun, Boi, tua hi solam tui ngat gal a pahchakang kiti nungah khat sokhai pasal sagi ten ana kipoh mang un, hiche chu nagapuidoh ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Chuin aman, Henu, iti kagapui ding ham, tin anun, Solam tui ngat chu kinunghei lou beh a najap galkai ding ahi. Nakinunghei popo le nathi ding ahitai. Chule nagalkai tengle tuilen panga sakhi gol khat namat ding. Amal chu napoh a nache be ding. Mun khat a songko lentah khat ana um intin, hiva chu thilha thanei tah tobang doi kongpu khat ana um ding. Ama chu chulai gam a thu le la hethem chule thunei tah mi khat ahi. Ama chu samal napeh ding, nathil ngaito chu seipeh inlang, iti kabol ding ham, tin dong le chun, nabol ding ho jouse nan seipeh tante, ati. Gollhangpan jong anun ahilna bangin avaikon tan ahi. Chuin doi kongpu koma alhung tan, He pu, samal kahin pohpeh e, atile, Kipa um e katu, ipi nalungdonna um hitam, tin adong pai tan. Chuin gollhangpan jong, He pu, hiche pahchakang puiya khu kahung ahin, ipi bol leng kalolhin thei ding ham, tin adong tan ahi. Chuin doi kongpun jong hinna tenggol khat ahin ladoh in, hiche tenggol a chu ideidei sodoh nathei tenggol ahin, hiche chu apen amanchah ding dan hoi takei chan ahil themsel in asol tai. Chuin ama jong ache che le pahchakang umna sokhai kho, pasal sagi te kho chu agalhung tan ahi. Hiche lai mun a chun chunga kisei pangthing phung lentah chunga chun khoibel tobanga in kisa chu agamudoh tan ahi. Pangthing phung komtah a chun in khat aumin, hichea chu nungah pa chakang chu akoi jiu ahi. Chuin khohelou bangin achen, hiche in chu avet le pa chakang hoitah khat chu amutan, avet le hoi asaval jing tan, hiche hi bah akiseisei chu hitante atin, anai pheijin atenggol choiya chu olcha aga sut le pa chakang chu mihem ahung kisoh in, nungah mel hoitah ana hi e, ajeh chu pasal sagi ten avaikon doh ding phat uleh nungah nu chu pahcha akisosah jiuva adalhah jiu ahi. Amanun jong, kate jo, ei umbon phana khopma nang jong nahung kit ham atile gollhangpan jong, nang puiya hung kahin, ipi ilo a ipotdoh thei ding ham, hin gelin tin adong tan ahi. Chuin nungah nun jong, najo ding hinam, hahsa kasa e ati. Gollhangpan jong, alampi hin sei popo le chun, keiman adang se ngaito nange akiti lhon e. Chuin nungah nun jong, hiche pangphunga khoibel khu puna nachuna, nanoipan del jou le najo thei ahi atipeh tai. Aphai, ahile amaho hi itih phat le hung vailhung jiuvem tia adoh le, kahung malhun diu ati niu le ahung gei jiuvin, kahung gei ding ahi ati niu le ama hung ji tauve tin nungah nun aseipeh in, tuni kahung gei diu ahi atiuvin, mahung tauvinte, kahung gei diu ahi tin asei uve tia asei toh lhonin, ahung lhun phat un alhing tan ahi. Gollhangpan jong tenggol a chun nungah nu aga sut le pahcha akisoh kit in, aumna ngai a chun aum kit tai. Aman jong tenggol chu aga tham le maimom akisoh in biching kah a chun akisel kit tai. Chuin pangphunga khoibel a cheng pasal sagi te chu ogin sagi in ahung leng un, tua gosem gin bangin agingin, gimnei tah le hunei tah chun ahung lut tauve. Vannoiya koima atham ngamna umlou ana hiuve. Ahung lhun phat un, akisei tenggol teni tobang chu amahon jong anei jun. Hiche ahin ladoh un pahchakang chu aga tohkhah sah uleh, mihem ahung kisoh in abonchauvin khatvei cheh achop soh kei jun, adang ima vang alo deh pouve. Chuin amaho chu khat le khat akidong touvin, mihem gim anam e, atiu le nungah nun jong, kei mihem kihi, mihem kanam hih ding ham tin aseiyin ahile, alung u adam tai. Chuin khoipi akisoh kit un khoibel a chun alut cheh tauve. Ajingin kho ahung vah phat in nungah nu jah a chun, tuni kama hung diu ahi atiuvin avaikon ngai jun akondoh kit tauve. Chuin gollhangpan jong biching kah a chun ahung kumlhan, tenggol chu aga tohkhah kit le mihem ahung kisoh kit in, nungah nu jong mihem asosah kit in ahi. Hiti chun gopum ho chu a-eh keh keh lhon in, pangphunga kaldohna thei kalbi in akhen to peh lhon tan ahi. Chuin khoibel umna ahin phah lhon ding phat in, nungah nu akumlhan gollhangpan khoibel chu punin achunin, anoi gepset in anoi pen deh tan ahi. Chuin pasal sagi te chu aumna cheh uva ati chung u ahung thah pan tan, midangin eibulu tauve ti ahet phat un, a-in lam u ahin del cheh tauvin ahi. Gollhangpan khoibel aha nui chan in, sokhai ten athoh lel cheh cheh un, lamkim a pat ahung thi pan tauvin, upa pen pau vang chu anah nah in ahung lhungin, pangphung vahnan ahung kinei tan ahi. Nidanga khoilima hung leng ji chu, chuni vang chun thilha limin ahung lengin ahile, leitho akithing liu jingin ahi. Hichu mihem tenin amun, amai tong thum apha jouvin ahi. Alunggel lhon atonso jou lhon phat in, lhakol kap neipa ahung kumlhan, nungah nu ahin kipuijin, ahung lhun tai. Solam tuingat panga doikongpu umna mun ahin phah lhon in, gollhangpan, He pu, hi o, sakhi mal kapohpeh kit e, atin. Nangma panpina jalin kahung lolhing nai, tin adoi tenggol chu ahin peh le tan ahi. Doikongpun jong, Kipa um e katu, damsel lhon in, atin. Mi ni nahi lhon tah jeh in, atin. Thingna khat ape kit in, Hiche hi twikhanglen najap tengle, nadil kah a jep le chun, nachangseh tobang nahi ding ahi, atin ahin lhadoh tai. Hitichun Pahchakang kiti nungah nu chule lhakol kap neipa gollhangpa chu ahung lhun tan. Lamkah tui ga a genthei tinteng ahin thoh lhun in, twikhanglen ahin palkai lhun phat in, bitkei cha in ahung lhun lhun tan ahi. In ahung lhun phat na chun, anu le apa kipah behseh in, vohchal tu nga khat athat lhun in, alhalho lhun tai. Hiche ni chun anu in, tunia hi houlim kanei a, thusim khat kasei ding ahitai, atin. Achapa koma sei dia ana koi thuguh chu aseipeh ding ahitai. Lhakol kap neipa penna nu toh aneo laiya thusim chengse chu phatah in ahin sei tan ahi. Kei le nanu hi ucha kahi lhun in, kahung jamna lhun a, vadung khat a kakisil laitah lhun a, hetman louva twi ahung len in, kei hin sana kana poh ahi jeh a chun, twi chun eilhoh in, lhangnel ten kasana poh u chu akilah doh phat in, kalong chu tua napa hin eina man a, chua kona chu keini hung kicheng kha kahi lhun e. Chule nanu chu lengpa ji sagi lhinna a aga pang in, nang nahung so phat na, lengpa ji masa gup ho chun, namelso kidang asah jeh u chun, nasel doh un, uicha khat chu thisan anu un, nang hi sinkhup khat na nakhum tup uva, twi nahin lhohsah tauve. Hiche vadung panga cheng kahi lhun jeh a chun, keini hin hiche sinkhup chu kana mat lhun a, tua hi ichen khom kha u ahi. Chule kichep golset nia mitlha louva naveh a pang lengpa chu nahung penna nahingpa ahi. Tua hi hiche lengpa koma chu nache lhun ding ahi. Achunga kisei thusim chengse hi naga seipeh lhun ding ahi, tin achate ni nupa chu asol lhun tai. Ache lhun a lengpa koma athusei ding le thil um ding dan ho jouse chu aseipeh in, che lhun le chun nahingnu nanu chu bong eh boh a napang ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Anu sei bang ache lhun le leng inpi aga lhung lhun tan. Kelkot ngah hon ana lutsah tapouve. Chuin aman kot ngah ho koma chun, lengpa koma mi ni ahungin, lengpa toh kimoto a hung kahi lhun e, tin asol tai. Hiphat na chun kot ngah hon lengpa jah a, mi ni ahungin, nang toh kimoto lhun ding ahi, tin aga seipeh tauvin ahile, lengpa jong hin sol un, tin thu ape tai. Insung aga lut lhun a chun lengpan jong changmel in aven, masanga aman avet nom le kichep golset a hatpen a pang jingpa chu ahitan. Kachapa hile tia ana gel jing jeh a chun, hoi jong asan, anupa lhun a chun kilom jong asa mama tan. Kipah jong akipah in, sei ding helouvin aum tan ahi. Chuin lengpan hung tou lhun in, ipi seinom nanei lhun ham, tin adong tan ahi. Chuphat in gollhangpan jong, lengpa, tunia hi naleng inpi kul sunga seinom khat neiya hung kahi, atile lengpa jong kipah lheh in, kiphalam louvin seiyin, tin phalna ape tai. Kasei dinga ahile, naji nachate jouse abonchauvin insunga hung tou uhen, atile lengpan asoh ho asolin, lengpa jite jouse chu akou khomsah tan ahile, amanu bong eh boh a pangnu ajao tapoi. Chuin lengpa, nabong eh boh a pangnu ajao poi, tin aga kou kitsah tai. Akikim phat un hitin ahin sei tai, gollhangpan jong. Chunga thusim hi abanchan ahin sei tan ahile, ajinu kha apen bong eh boh a pangnu toh acha hi ahin hedoh tan ahile, ahung lunghang jah jing tan, aji masa gup se, ajinu kha apen bong eh boh a pangnu toh acha hi ahin hedoh tan ahile, ahung lunghang jah jing tan, aji masa gup se chu soh thalah ho chu tingpumin ajepsah tan ahi. Hinlah, lhakol kap nei gollhangpan, hepa, bol tahih in, dan jouse suhbulhit a aum theina dinga thil hung soh ahi bouve, tia asei phat na chun apa jong akhongai tan ahi. Chuin lengpan, ahile tun cheuvin lang, belkheng teni nupa chu gapui tauvin, tin asepai ho chu asol tauve. Agapui un ahung lhun phat un, anu teni akimuto lhun a chun, kidang asa behseh lhun in, akingong koi lhun in, akap kap lhun tan ahi. Lengpan jong alhembi lhun in, gentheina ho suhmil phat ahitai. Eiho dingin hinkho thah ahung kipan kit tai. Ikipa soh kei diu ahi, tin asei tai. Hiche nia pat na chun, lengpan jong belkheng teni nupa chu a unu le a upan akisemin, chanvo hoithei chan aholin ahi. achate ni chu ama khelin lengvai apohsah in, amani nupa minu mipan aum lhunin, nomtah in achengkhom tauve. Numei phalou gup ho chu mi ona dia sou adoh u le amaho oh den ahi tauve. Thusim akichai tai.